Диласан, ша дӀавалале ши шо хьалха, хӀинца 13 шо хьалха ду иза. Хьох лаьцна шен кехат тӀехь вай нохчийн сийлахь воккхачу яздархочо Айдамиров Абузара язйина долу цхьа кехат деша лаьара суна. Сайд-Хьасан, Делера салам-маршалла хуьлда хьуна. «Вайнах» журнала тӀера «Яздархо а, тӀом» цӀе йолу хьан статья йийшира ас. Доггах язйина иза. Майра халкъах дог лозуш, хьекъале. И ду ас вайн яздархошка лоьхург. Вайн халкъ бӀаьрзане хьийзош хӀокху кӀиттех шарахь цунах дог лезна, майра бакъдерг олуш, суна хууш, шу кхоъ яздархо ваьлла, хьо а, Юсупов Руслан а, Акбиев Хьавас, Дела реза хуьлда шуна. Талант йолуш Ӏилманчаш, поэташ, яздархой, молланаш, кхин а, кхин а нах хуьлу. Амма церан талантан, церан стихийн, романийн, Ӏилман белхийн шика-пега мах бац, нагахь санна уьш халкъана тӀе бохам беача, цунах дог лозуш, цуьнгара гӀо доккхуш, бакъдерг олуш, иза бохамах кӀелхьардаккха шен ницкъ кхоччуш деш бацахь. ХӀокху тӀаьхьарчу шерашкахь зийна вайн интеллигенци, сан даго лоьхуш, Ӏаламат кӀезиг гучубевлла. Сайд-Хьасан, ахь хьайн дош аьлла, хӀинца хьан бакъо ю, оцу вайн дукхах болчу накъостий санна, безамах, Ӏаламах лаьцна, хӀокху тӀамах лаьцна дош ца олуш, кхидерг а, хӀуъа яздина, Дала аьтто бойла хьан, маршаллица, Абузар. Вай яздархой, дийна волчарна дуьйна классик хилла Абузар Айдамировс аьлла долу дешнаш, суна схьахетарехь, иза Ӏаламат чӀогӀа а, суна схьахетарехь, нийса а аьлла дешнаш ду. Ас хьаста а аьлла, сайн Ӏумарца сайн къамел дечу хенахь, Абузар Айдамировс стагана томаний, цхьа сайлакханий хӀума ца олура, суна жимма вевзина. Оццул хьан мах хадийна-кх цо, 13 шо хьалха ша дӀавалале. Иза хӀун ду аьлла хета хьуна, и вайна хьалха Ӏуьллуш йолу книга оцу хенахь хьан куьйга йозанехь яра, ярий, и араяьлла кхо-диъ шо бен дац. Цуьнца и цхьацца хӀуманаш еш хир ю-кх оцу юкъа, яздархо а, тӀом боху, дийцар а. И хьайн мах хадабар стенца доьзна аьлла хета хьуна? И хала хан яра, Алазар, массо а агӀор вайн къоман тӀе нехаш хьоькхуш хан яра иза. ТӀаккха и хӀума дӀадирзича, шаьлта а яьккхина, хьо араваларх, имам валарх, билла наха бан тамаш бац. И бохам тӀехӀоьттинчу хенахь, и оьшучу хенахь хилар ду кхийцина и. Хьан дашна юкъа йолу 803 шо Шота Руставелис аьлла-кх: «Каждый мнит себя героем, хоть и бой не начался». Оцара турпалхой дуккха хуьлу-кх. ХӀаъ. Маьрша хенахь, Ӏома гонах хевшина пхьидарчий санна, гӀовгӀа а еш, тӀаккха хи чу гӀаж тоьхча догӀуна, дап олий дӀатуьйкъий пхьидарчий. Оцу кепара, оьрсийн кицанехь ма-аллара, яккхий тоьпаш гӀаръечу хенахь, поэте мукъам дӀатуьй аьлла ду-кх. И дӀатуьй безаш бац. Мелхо а церан цӀа а бац. Аз кхин чӀагӀдала дезаш ду. Вайн исторехь дуккха масалш ду. Шен къоман маршо ларйина ца Ӏаш, яздархо, поэт, шен нийсо езарна, кхечу къоман маршо цхьаьна ларъян вахана дуккха масалш ду дуьненан литературан исторехь. Цхьа Байрон тоьар ву. Цхьа Байрон тоьар вара, цунна масаллина. Оцу кепара ас и язъян хан хала хан яра, 95-гӀа шо дара и, хьалхара тӀом болу хан. Цу хенахь и цкъа а зорбанехь араер ю ала а дацара, кхана курсало эвла. Тахана йоккху, кхана йоккху, тховса йоккху, юьрт хӀаллакйо, сийна цӀарах ягайо аьлла, иштта лаьтташ хаттар дара. ТӀаккха и сайн и куьйга йозанаш стенга дӀа деза ца хууш, уьш лаьттах доьхкичий, церан хин дег ца хууш догӀуна, уьш яхка а елла дӀайовларна кхоьруш, Ӏаддитчий, уьш тӀе цхьа бомба а кхетта хӀаллакьхиларна кхоьруш, иштта и хӀора яздархочуьнгахь хилла сурт ду и цу хенахь. Оцу ойланца иштта и бакъдерг ас ца аьлча, кхин хьан эр ду аьлла, Далла гергахь цӀеначу ойланца, ма-дарра массо а хӀума, хӀунда аьлча вай кегий долуш дуьйна, совет Ӏедал долуш, даймохк ларбар хьан сийлахь декхар ду бохуш, кхиийна дара вай, цхьана пачхьалкхехь дара вай дехаш, юха и пачхьалкх йохарца, вай юкъарчу мостагӀаша вайна юкъа питана тесна, вайх вовшийн мостагӀий а дина, и пачхьалкх яа а юуш, тӀаккха бехке вай деш, дӀахӀоьттина хьал дара иза. Иштта и гайта гӀоьртинера со. И шолгӀа тӀамна яздича санна йогӀуш яра и яздархо тӀом аьлла статья. Абузаре и оьрсийн маттахь журнал тӀехь араяьлла кхаьчнера. Цу хенахь Гайтукаев Асланбека а, Жумалаев Лулас оьрсийн матте яьккхина. Иштта шайна нохчийн маттахь евзинчул тӀаьхьа цара оьрсийн матте яьккхина. Иштта и «Вайнах» журналехь хӀетахь балхахь вара со. Со цигахь балхахь ца хиллехь, и зорбане цу хенахь тухур йолуш цхьа а вацара Нохчийчохь дона. И бала хир бацара. Бала хилчий, тӀетоха ваьхьар вацара. Ваьхьар вацара. Яла гӀерца.